Yeah. You like to see? Open your eyes. Open your eyes. Okay. Yeah, no, say. Tuesday. Monday. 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 Monday, no? Tomorrow. Monday. Tomorrow is Sunday. Sunday, no. Sunday. Sunday. Monday. Sunday. Okay. Last. Now the leg. Leg is very important. We all develop pain in the leg. Because we don't move them all over. Then opposite direction. Slowly. As long as it's the head, head back, but on the head, you push the hand back, forward. Like this. Like that. This morning from Manaoag, Pangasinan. Kasama po natin ulit si Reverend Alex Orbito dito po sa kanilang third International Healing Festival. Kumusta na po kayo, Reverend? Ay, awa ng Diyos ay maganda naman dahil tayo ay nakarating sa ating bansa, ganun din dito sa Manaoag. Nanggaling lang ako doon sa, kuwan, mga iba-ibang bansa sa Europa. Yes.